Сослан тыхагур. Нарты фӕсивӕд ӕмгуыппӕй хъазӕн фӕзы ӕрӕмбырд сты. Стыр симд самадтой уыцы ран. Сосланӕй хуыздӕр ничи сарӕхсти симынмӕ Нарты фӕсивӕдӕй. Зӕххыл куыд арӕхсти, фӕсивӕды уӕхсчытыл дӕр афтӕ арӕхсти Нарты сгуыхт Сослан. Цӕйут, ныр та нӕ фӕдтӕ бавзарӕм, загътой Нарты фӕсивӕд, бирӕ куы фӕсимдтой, уӕд. Мысан ӕрӕвӕрдтой, ӕхсынтӕ байдыдтой. Нарты фӕсивӕдӕй цӕуыннӕ разынди рӕстдзӕвинтӕ. Фӕлӕ дзы Сосланы хуызӕн иу дӕр нӕ фескъуыхт фатӕй. Уыцы иу ран ӕмбӕлдис йӕ фат алы хсӕнӕн дӕр. Чысыл фалдӕр фурды был ривӕд кодтой фос. Ӕххӕст та бавзарӕм нӕ тых дӕр, загътой Нарты фӕсивӕд. Цомут фурды былмӕ. Бацыдысты Нарты фӕсивӕд фурды былмӕ. Уым-иу хъомыргъауӕй раластой ӕнӕхост уӕныджы. Фӕсивӕдӕй-иу ын исчи йӕ сыкъайыл ныххӕцыд ӕмӕ-иу ӕй фехстаид фурды сӕрты, иннӕ фарсмӕ нӕ кӕмӕн бахауа, зӕгъгӕ, уымӕн. Уыцы ӕвзӕрст фӕкодтой сӕхи, фӕлӕ дзы иуӕн дӕр йӕ бон нӕ баци уӕныг фурды фаллаг фарсмӕ фехсын. Уӕд Сослан, рӕгъауы стылдӕр уӕныг нал уыди, ахӕм сыкъатыл ныххӕцыд ӕмӕ йӕ фехста фурды сӕрты. Уӕныг фурды иннӕ фарсыл сӕмбӕлд. Басаста хъазӕн фӕзы Нарты фӕсивӕды Сослан. Уӕлдай скъуыхтытыл банымадта йӕхи Нарты фӕсивӕды хсӕн. Адӕм дӕр ӕй бизондӕн хастой, Сосланӕй тыхджындӕр лӕг никуы уыдзӕни, зӕгъгӕ. Нарты бӕсты мӕ тых кӕимӕ ӕвзарон, ахӕм дзы нал ис, загъта Сослан йӕхицӕн, хъазӕн фӕзӕй сӕ хӕдзармӕ куы рацыдис, уӕд. Баздӕхон ӕмӕ тыхагур ахӕтон бӕстӕтыл. Барӕвдз кодта алцӕппӕтӕй дӕр йӕхи Сослан ӕмӕ иу райсом раджы араст тыхагур. Цӕуынтӕ байдыдта, цӕуынтӕ. Цӕйбӕрц фӕцыди, чи зоны. Фӕлӕ фӕстагмӕ иу стыр фурды былмӕ бафтыд. А фурды былтыл саразон мӕхи, дзуры йӕхинымӕр Сослан. Кӕд ӕмӕ искӕуыл амбӕлин. Араст и фурды былтыл дӕлӕмӕ. Цӕуы. Иу бон кӕсы ӕмӕ доны былтыл иу кӕсагахсӕг ӕрбацӕуы. Йе нгуыр хъӕд ӕнӕхъӕн бӕлас, йе нгуыры къӕдзыл та уытъырбӕсты ӕнӕхъӕн фысы мард ауыгъд. Амбӕлдысты кӕрӕдзийыл. Байрай, дзуры Сослан кӕсагахсмӕ. Ӕгас цу, уазӕг, дзуапп ын радта кӕсагахсӕг. Кӕцӕй фӕдӕ? Ӕз агурын мӕхицӕй тыхджындӕры, загъта Сослан, ӕмӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй дӕуӕй тыхджындӕрыл нал сӕмбӕлдзынӕн. Ӕз ницы, загъта кӕсагахсӕг. Фӕлӕ ам дӕлӕмӕ ацу дон-дон, уым дӕлдӕр мӕ хистӕр ӕфсымӕр кӕсаг ахсы. Уый мӕнӕй тыхджындӕр. Арӕзта Сослан дон-дон дӕлдӕр. Ныххӕццӕ та ис иу кӕсагахсмӕ. Уымӕн йе нгуыры хъӕд ноджы стылдӕр бӕласӕй, йе нгуыры къӕдзыл та уытъырбӕсты хъуджы мард. Байрай, кӕсагахсӕг, дзурӕм Сослан. Ӕгас цу, уазӕг, дзуапп ын радта кӕсагахсӕг. Кӕдӕм цӕуыс? Цы агурыс? Ӕз дӕн мӕхицӕй тыхджындӕр агурын. Ӕмӕ куыд уынын, афтӕмӕй ам дӕуӕй тыхджындӕрыл нал сӕмбӕлдзынӕн, дзуапп ын радта Сослан. Ӕз ницы, фӕлӕ дӕлӕ дӕлдӕр ныууай ӕмӕ уым мӕ хистӕр ӕфсымӕр кӕсаг ахсы. Уый мӕнӕй тыхджындӕр. Дарддӕр та ацыди Сослан ӕмӕ ныххӕццӕ ис ӕртыккаг кӕсагахсӕгмӕ. Уымӕн йе нгуыр хъӕд ноджы стылдӕр бӕласӕй, йе нгуыр къӕдзыл та ӕнӕхъӕн галы мард. Байрай! дзуры та Сослан уымӕ дӕр. Ӕгас цу, ӕгас! Кӕцӕй фӕдӕ, хорз лӕг? фӕрсы йӕ кӕсагахсӕг. Тыхагур дӕн ӕмӕ мӕхицӕй тыхджындӕр агурын. загъта Сослан. Куыд кӕсын, афтӕмӕй дӕуӕй тыхджындӕрыл нал фембӕлдзынӕн. Ацу уал уартӕ нӕхимӕ, стӕй изӕр фендзыстӕм, загъта кӕсагахсӕг ӕмӕ йын бацамыдта фӕндаг сӕ хӕдзармӕ. Сослан дон-дон ацыди ӕмӕ хӕдзармӕ ныццыди. Хӕдзармӕ бацыди ӕмӕ дзы иу ус бады. Дӕ бон хорз уа, мӕ мады хай, дзуры Сослан усмӕ. Мӕ мады хай, зӕгъгӕ мын куы нӕ загътаис, уӕд дӕ мӕ дӕндӕгты згӕтӕ бӕргӕ айсӕрстаин, загъта ус. Фӕлӕ ныр мӕ уазӕг дӕ, ӕмӕ ӕгас фӕхӕт. Кӕцӕй цӕуыс ӕмӕ цы агурыс? Ӕз цӕуын Нарты бӕстӕй, загъта Сослан. Рацыдтӕн тыхагур. Нӕ бӕсты мӕнӕй тыхджындӕр нӕ разынд ӕмӕ уый зӕрдӕйы рацыдтӕн мӕ тых бавзарынмӕ. Ӕй, кой дӕр мауал скӕн. Мӕ фырттӕ кӕсаг ахсынмӕ сты, изӕры цардӕм хъӕуы, ӕмӕ дӕ куыддӕр ам ӕрбаййафой, афтӕ дӕ нӕртон лӕг стӕгдар дӕр нал баззайдзӕн. Ахӕрдзысты дӕ. Мӕнӕ уал исты ахӕр, дӕ фӕллад суадз, стӕй дын исты мадзал скӕндзынӕн, цӕмӕй дӕ мӕ фырттӕй баиргъӕвон, уымӕн. Фынг ӕрӕвӕрдта. Фӕлӕ ма цанӕбӕрӕг бахордтаид Сослан. Хӕрды фӕстӕ йӕ ус сасиры бын амбӕхста. Сослан сасирыл схӕц-схӕц фӕкодта, фӕлӕ йӕ фезмӕлын кӕнын дӕр нӕ бафӕрӕзта. Изӕры ӕртӕ фсымӕры ӕрцыдысты сӕ хӕдзармӕ ӕмӕ сӕ мадмӕ дзурынц. Абон ардӕм иу хӕххон цъиу куы рарвыстам, ӕрдав ма нын ӕй ӕмӕ дзы нӕ дӕндӕгтӕ асхъауӕм, рагӕй нал фӕхъӕстӕ стӕм адӕймаджы фыдӕй. Мӕнӕ уал исты ахӕрут, уый дӕр уын никуыдӕм аирвӕздзӕн. Сӕумӕ аходӕн уын ӕй уӕртӕ сасиры бын ӕркодтон. Ӕхсӕвӕр сын ахӕрын кодта ӕмӕ сӕ схуыссын кодта. Лӕппутӕ куы афынӕй сты, уӕд мад сасиры бынӕй Сосланы систа ӕмӕ йӕ дуармӕ рахаста. Фӕндагыл ӕй бафтыдта ӕмӕ йын загъта: Цу, ӕмӕ ма кӕд дӕ къӕхты фӕрцы аирвӕзай, кӕннод дын фервӕзӕн нал ис. Ӕхсӕв-бонмӕ уайын байдыдта Сослан. Лӕппутӕ куы райхъал сты, уӕд базыдтой, сӕ уазӕг кӕй алыгъд, уый, ӕмӕ йӕ фӕстӕ сурын байдыдтой.